háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam hás dile duwa. Aijja 11 tarík, 6 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu aigí goi kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí Bangladecór kemor hálot bicí fedar ói giyé goi. Ruáingga zatiye eçé zennín átiyar dóijja dhahañt ókkol asé, etará bicí pablikóre zulúm gorédde híanolla bóli Bangladecór hókumote ar dhoilla plan loiyé dé héndilla dahá zar, zendilla 91, 92 mazé loil. Onoráre kúlasa hoói diyum. Baade Arkanor babote kessú hotá hoiyum, ar kessú Malaysiar mazé soledde Ruáinggar hálotor uore kessú hotá hoiyum. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Bangladecór kemor babote age hoói félaiyum. Bangladecór kemor mazé zennín kotol am, kidnap gorá, dhahañti gorá, sur gorá bicí barí giyé goi, iín to honó bon gorí nofarér Ruáingga zatiye. Bangladecór hókumotóre bicí dhoilla gorí añárar activist ókkole añárar báiyaindé request gorí saiyé. Tóile giyó de fóoru zennúa Filipainor mazé añárar Ruáinggar babote héndilla Bangladecór uddúa hókumotór manúic loi miliyóre zennúa miting goijjíl. Miting ibár mazé hotá fas goijjé dé Ruáinggare wabisi gorár babote bicí hotá hoiyé. Eçé hálote dahá zadde thaim híba bicí lamba asé. Iín honó añár nizor hotá no, Bangladecór hókumotór hotá hoiddé. Zennúa duniyaiye ASEAN decé uggúa mitingor mazé Ruáinggare wabisi gorár babote hotá hoór, ibá ASEAN decé hoilé Bangladecór gormene sóiyi sóiyi hoói fare dé ham híba loiyóre Ruáinggare repatriation gorí nofaribó dé yían. Ham honnúa loi? ASEAN dec beggún miliyóre Bormár hókumot loiyóre hotá hoiyóre zennúa Ruáinggare repatriation goríbolla hoór, ibá ói nofare, endilla noó. Kiyá? Arkan ehón Bormár átot noó dé hátolla. ASEAN dec 57, 56 dec ín ki bekuf óiye dé néki? Ruáinggare wabisi goríbolla hotá hoilé Ruáingga wabes zaibo dé, Ruáinggar wotoni zaga, bíça bari ziyán asé zaga híyan hoçé? Yían ASEAN dece nobuzér dé néki? Kúb buzér. Hítarar ham óilde dhúlai dhúlaiyóre deri gorí felon. Dhúlai dhúlai deri gorí felon. Ruáingga zati zattú zaga lager, tedi nizam. Kiyá? Tará dhahañti gorí farer, tará koumoré zulúm gorí farer, tará hátiyar loiyóre bol dahái farer. Etolla. Tói ela Bangladecór hókumote tarár uggúa biyasana gorédde, zendilla añáráre 90, 93, 94, 5or mazé baijjai baijjai Arkanor mazé duñra dil. Yá tal híba goríbo. Tuáñra íba dekíba, ó Ruáingga zati ókkol Bangladecór kemor mazé asó dé, onorá híba dekíba. Zennúa mari mari gorí Bangladecóttun Arkanor mazé duñra diyé, híba dekíba. Kiyólla dekíba dé? Tuáñra bol doódde dhahañti ókkolore hétalla. Tuáñra dhahañti ókkol mari félai nofaror hétalla. Tuáñrare zulúm gorédde, zulúm híba tuáñra nizam mari cóil ódde, yíanolla bóli tuáñrar baijja baijja duñra dibo. Tuáñra nizor decólla ham nogoródde hían Bangladece furu sáf óttaye, oinno dece no, oinno dece hoói nofaré aijjó. Oinno dece tó aijjé dé, Ruáingga zatilla ham goróiya estara asé, héen taijjé. Zendilla añára Malaysiar mazé añára hoói. Añáráre e decótte fusár goillé, tuáñra de refugee ói giyé goi, Bangladecót kessú, Indonesiat, Malaysiat, zaga ba zaga tuáñra refugee ói giyé goi. Tuáñra decólla, decót zaiba goi né, zaiyum boi héen hoilé hoóde. Tuáñra decólla kessú ham goródde héndilla tuáñrattú asé né? Añára asé héen hoi, ARSAr fotó dahái. Iín añárálla bóli larái gorédde. Bangladecór hókumote buzí faijjé dé, Ruáingga zati ibáye nizor decót zaibóilla kessú ham nogorér. Zodi ki ham gorédde óile, etodin foijjonto ke lagiló? Aziya 9 bosór foijjonto. Eggúa Ruáinggaye zodi ki eggúa eggúa thiañ ekdine dilé, ze ze decór mazé asó hé decór thiañ, eggúa Ruáinggaye eggúa eggúa thiañ dilé, Malaysiar mazé así dé añára 5 lak, ekdine Malaysiar thiañ 5 lak thiañ, ekdine 1 thiañ, 1 thiañ ekzonor matá gona dilé. 1 bosóror thiañ hísab goillé hodún óibo, ar 9 bosóror thiañ hísab goillé hodún óibo. Indonesiar mazé asé lak 1.5 lak. Indonesiar thiañ dóro, ei Indonesiar thiañ bicí cóñço hísabe, ebbe héçiyar thiañ ekdine 1.5 lak thiañ dóro, dóro 1.5 lak maincé. 1 bosóror mazé ho thiañ aiyé, 9 bosóror mazé ho thiañ aiyé. Bangladecór mazé asé dé 15 lak. 1 thiañ dóro dilé ekdine 15 lak thiañ, 1 macór mazé ho thiañ aiyé, 1 bosór ho thiañ aiyé, 9 bosóror mazé ho thiañ aiyé. Iín hone báfedde, aññí báfedde noó. Bangladecór hókumote báfedde. Ruáingga ki dec loiya náki dec loiya noó, yián dahá dedde. Bangladecór torfóttu hoódde, Ruáingga ki decót zoiya náki nozoiya? Ze ze decór mazé asó, hé decór mazé endilla ezzon Ruáinggaye eggúa eddinor mazé thiañ hóssa nogorédde manúic asé né? Nái. Hórat magi hadde, hétara yó ekdinor mazé 1 thiañttú bec hóssa gorí. Eggúa eggúa thiañ zodi ki añára ditam, aziya 9 bosór foijjonto añárattún kemor mazé táa nofoittó, añárar decór mazé añára zai faittam, añárar dec thiañ loi buzái félai faittam añára. 9 bosór zodi ki añára Saudi Arabottu, Malaysiattú, héndilla Indonesiattú, Bangladecóttu, Pakistanottú, Indiattú, héndilla Yurop dec ókkolottu, fottí ekkán decóttu zedún Ruáingga así añára, iín beggúne zodi ki añára modot goittám. Añára Ruáingga kula hale así dé 80 lak hañsahasí óiye bóli ela. 80 lak Ruáingga óile Arkanor bútore mothá asé dé 5 lak, aró 75 lak. 75 lak Ruáinggaye Bangla thiañ do mothé ekdine 1 thiañ dóri, ekdine 75 lak thiañ Bangla thiañ. Ó thiañ hín, thiañ hín loiyóre hátiyar noó. Mani duniyar mazé nuclear holak banai faribó 9 bosóror mazé. Arkan guñçaré fura dóbala no faittam. Ruáingga zati ókkol, tuáñra nize nizor decót zaibóilla kessú ham nogoródde yián Bangladece óttai hotá yián buzábolla hoiddé. Tuáñra nizor decór mazé zaibóilla Ruáingga zatiye ham nogorér, ó ARSAr fuain hozzone tará ham goillé mane ki tará thiañ hoçé faibó? Ó larái goró, larái goró, larái goró, larái ki loi goittó? Añára thiañ zedde hín loi tarár bát kossó né? Tará 40,000 plus manúic asé, 40,000or uore manúic asé. Tará bát tún táibo. 40,000 manúicolla bát hísab goríba né tuáñra la? 40,000 manúic céng goilé ek dinor mazé dui ottó bát há de héçe, tará ek faba solor há dóro. Ek dinor mazé 40,000 faba, 40,000 faba soil, ítara eribálla ek gór noóibo? Ek dinor hotá hoiddé. Hín ek dinor mazé zodi 40,000 faba soil, ar ekzonor ek faba soil ki ek dine kula mane, tobo ek faba soil hísab gorí de ekzonolla. Tóile ek dine ekzone ek faba soil háile oddón 40,000 faba lage. Toi tará añára cúñço hossá bát hossá, fon hossá nine muthe. Tará larái ki loi goittó? Añára Ruáingga zatittú zodi ki dec lagedde óile, añárattún taráre zane male modot gorá foribó. Bangladecór hókumote yala tuáñrare ki goríbo de? Baijjai baijjai duñra dibo de. Tuáñra modot nogoródde, añára larái goríyaré, hítara híyan ottá de. Tará hoódde zodi ki tará modot gorí dec loiya óile, tará to hátiyar dóijja manúic de asé. Taráre modot gorí kiyólla dec azad nogorér? Eén óile etará fakké fakké aró héndilla Arkanor mazé Ruáingga zatilla ham gorédde, etarare hóraf banar, etará tóile decót zoiya no. Iínoré baijja baijja duradon bade honó goti nái hénkkoi, ya tará híyan báfabafi gorér. Acá gorír onorá buzí faijjó hotá yián aññí onoráre ki buzát laiggí dé. Agottún onoráre ehón aññí eggúa añárar murubbi sábor hotá fúnaiyum barí gorí. Baade añár kessú hotá hoiyúm. Malaysiar mazé añárar Ruáingga asé dé, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Onorá agottún añárar murubbi ór hotágan ekkán fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aziya buidbar báiyain, Ruáingga baf bái ókkol, zedún asó edún añár torfóttu salam. Hotá óilde, Añí báfi sinti sailam de asé, añárar decór mazé gobdar ar de hóraf manúic tabbe. Dóri añárar dec báinge bicí bura buri, decór ze honó farat mazé yián ekkán hoitó, tabbe zoriya no fari de, tabbe zoriya no fari de, en hoitó. Toi hóraf manúicor zoriya añárar decán añára ki gorí no fari de, en hoitó. Toi aijja 9 bosór foijjonto asté, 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 ekzonore ekzone sini farer. Ekzonore ekzone ki 10 zonor fúañti duñr zoiya, naki maa boinore sóñ loiya, naki hóraf maincor fúañti zut diyére, zate hone hone zut diyére dec báñgi gil de, hás zoriya dec báñga gil de. Yián de asé, Allah dile maincé foriso gorí gorí, foriso gorí gorí aiyér. Dahá zar. Ebbere kiyór zoriya báñgi de, añára e duk kiyólla faiyí de. Hóraf manúic hoódde, hóraf manúic honnín, uore sábot zai zai, dhoóñr dhoóñr gorí hotá hoiyére accíl. Cúndor gorí de asé, sófor matá boi boi de asé, bála gorí mazóttu boi háito de hín, manúic honnín, asté asté yián de asé, beggún basá no ói giyói. Ar basibar 9 bosór baiccé, ar basa foribó né? E manúic í nai, 22 noóile 50 zon, háit zon óibo. Aró táile luwaiyé, gada háne ze den giyé, kela gasi di tará accíl, honda manúic tará accíl. Tar baade asé, endilla, tar baade asé Háfez. Ite de asé ki goijjíl de? Sainjawar Háfez Solim na. Rohingya fonná banaiyé na? Rohingya fonná banaiyé. Engori gori maincór fun mari mari háil de. Ei manúic ín, ei asté, asté, asté basi, manúic de asé sini félai faijje. Ei etodin baade de asé, yiántu areggúa, areggúa, areggúa accíl. Areggúa, aró asé ite yaloti, tana ki nam hoilé, Iliyas, Iliyas. Iliyas buli, mastor Iliyas. Ebe baba, ebe cécottu aiyóre de asé, aiyóre ere bótti ór gadiya. Etodin baade yó. Ere bútore saiyó. Aró gom gom manúic ókkol decitta maincé sinibó saiyó. Tuáñrare dekíle, decitta ókkole durottu zaibo saiyó. Matali ódda, galali gorón niki en tháribo saiyó. Tuáñra só bodda, hoi matali ódda. Galali kiyá goródde en hoibó saiyó. Kiyá tuáñrare sini félaiye de maincé. Tuáñrare ebe sini félaiye. Kiyá? Ei engori ere tuáñra asé. Kiyá ela 9 bosór. Tuáñrar baf bái asé de no né? Añára bidecót así de ítarar baf bái beggún, beggún egana uccí asé de no né? Rifujir kempor mazé. Rifujir kempot asé, decót asé. Eddo háli aró dui zon asé de no né? Ine ki fúno tuáñra? Aij foijjonto giyé asé. Eddo háli asé, ar sure fosón gore buli hoiyóre ei hotá tulodde. Há? Aij foijjonto kiyólla tulodde? Hóraf talikar mazé sainza no de ine. Há? Hóraf maincór talor mazé. Aijjó de asé mor maincé no de, tolla hotá yián hoódde na. Tuáñra na añárar maincé na, endilla de asé, giyas no de, tolla de asé, maincé no sine de, aiyóre holla de, aiyóre de. Há? 9 bosór maincé ine, manúic ine dekér no né? Tor decót asé, farat asé, kempot asé, manúic ine dekér no né? Abar aiyóre sikkar goijjé tor, bála gorí sine fanné tore, sáñti loiya de yián. Há? Bála gorí sine fanné? Engori muúntu thalaiyére, daháiyére, í Rohingyar hók, en hoiyére zate, hálete dahádde. Héndilla gorí aijja 40 bosór bade, 9 bosór bútore hoçé goijjé de, dahá de. Há? Laf no dekíle manúice hái fare niki? Hóraf konnín, nogoriya konnín, bála manúic konnín, Allar waste zan dibo de manúic konnín, ítara maincé sini fai de no né? Há? Allah Allah buli zan no de manúic ite hono zaga manúic hoi dibo né? Ite hono zaga hoi dibo né, ítara hoi dibo hoibo né? Ó mari, ete hondilla dullar hoi no fare maincóttu. Hono manúice Allaré sáiti zodi zan loiya no, ite hók muzahid ói fare né? Muzahid ói fare né? Há? Allar dinolla zan dim boi, mor maa boinore engori zulum goijjé de, inor bodola dim boi hoi. Ze manúic no za, ite duna za ói fare niki? Bosór tui aijja de bosór niki? 9 bosór. Há? Bana tui de hoódde niki? Tui de hoódde niki bana? Há? Engken, engken bola zuri nan lekai dorbo, maincór dilot to hóraf óibolla. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di faile hono lagi channel ot tanare dibar no saiyo. Ji, ji, murubbi ókkol, bái boináin, fúni faijjó. Aijjó Bangladecór kemor mazé kissú kissú RSO supporter ókkol adde asé. Aijjó kissú kissú activist ókkole, leader ókkole RSO r babote hotá hoódde asé. Iín ókkol buli murubbi báiye gorom gorí onoráre hoi félai dibo. Arkanor bútore táki Mogore Bormare mari, hátiyar ókkol hásil gorí gorí koumor muúntu aní di faijjé dé ibá óilde ARSA. Añárattú íbar hotá hoó foredde, oinno gín ki tonzim hín dhaháit, hínor nam kiyólla añára dóijjum. Toi baade báiyain kessú hotá agottún Arkanot hoói. Arkanor mazé boóut din fán boóñl kélaiyé, giya hodúa femili kéla kélaiyé dé, zibbat zibbat soler toó. Eçé kélar Mog loi, Borma loi, ARSA loi eri, Mog loi, ARSA loi, militari loi, endilla boóut dhoilla kéla ókkol soli giyé goi. Ehónor mazé fainal soledde dahá zar. Agottú fainal ki loi ki loi? Ehón soledde íba fainal Mog bagi loi, militari bagi loi. Agottú tará tará goñl hái baade, taráttu zinnó zitibó, hénno añára Tiger loi solibó. Arakan Rohingya Salvation Army loi. Kiyólla hoóir báiyain, militari jeneral accíl dé ehón raza Min Aung Hlaing. Min Aung Hlaing e ehóntun 20, 21 din, 22 din ói giyé goi, íte ki hoóilde? 100 dinor bútore zodi ke Bormar bútottu zedún hátiyar dóijja dhaái ókkol asé, iíne zodi ke añára loi salendar no óiye dé óile, añára beci mariyum, háwai mariyum, mariyum dé ze zagar mazé bagi ókkol asé, zaga híanoré fura de félaiyum. Thaim híba hotodin óiye, ya 1 mac óiye, 1 mac hañsár gai. Aró 1.5 mac asé, 2 mac asé, 100 din óile aró 2 mac, 2.5 mac asé. Dekíyum. Ya fainal soler, Arkanor Saituer mazé óite, Coprur mazé óite, héndilla aró oinno oinno thoónot, fañssán thoónor mazé lagatar hámla gorát asé. Mog bagi zak zak morat asé, ar militari yó morer. Toi añára beggúne saái táki dé kiyólla, agottú tará tará mari goñl zetará há, etará fóñti zaibou goi, kintu zetará zite, tarár loi añára tíaiyum, incáallah. Onora entezar goró. Tóile báiyain, ehón kessú ebbe hom gorí eri Malaysiar babote kessú hotá hoói. Malaysiar mazé ehón hálot dahá zadde, añárar Ruáingga zati rastar mazé cúndor gorí neeli oddón áñçi nofarer. Eçé de asé, Ruáingga zatire mana gorídde hás gorí, ó mor Ruáingga zati ókkol, tuáñra ekkaná eçiyar kanune nolode héndilla ham nogoijjó, goittó hoilé oddó nogoijjó, tinnán tin dhoilla gorí hotá hoói. Ek lombor, todin de aijja ekkán bidiyó dekílam de, ek góror bára góror mazé táke uggúa Ruáingga femili, ítara de asé dhákor arak kada bíçar mazé, háli biça ekkánor mazé, totor hari uániyan lagaiyé, hákkusuriya, hodu gas, hóñri gas, endilla aró súñi gas, endilla gas gusala hodún lagaiyé. Gas iín bodda ói giyé goi, gil til di dhoóñr óiye ebbe. Aziya ítara hóñri gassán mazé sang dibolla hoiyóre gas tas gañri nal gorédde, tunor mazé eçiyar koum ezon zaiyóre, tui zaga yiánor mazé iín goródde hattú fusár goijjós. Eén hoói bicí bezziti ókkol goijjé. Bidibi goijjé, baade sang tang diyé dé báñgi félaiyé, gil til diyé dé báñgi félaiyé, dhoilla bodhoilla sára besára galali gorér. Tóile báiyain, aññí zani tuáñra hókum loiyóre lagaiyó dé. Ruáingga endilla demak sára noó de, ar zonor zaga ekkánor mazé hédduró za lagaibóu de héndilla noó. Tará fusár goijjé yó. Baade yó kiyólla endilla goijjé en goillé tará, añára tarár sokór sáta boni giyói de ehón. Añára gom ham goillé yó taráttu ar gom odde nolagér. Tóile ya ekkán. Ar ekkán óilde, ekzon Ruáingga fua bóle Malaysiar Ampang hoóde Kuala Lumpuror mazé eriya, uggúa mola zor fale dai ói. Endilla thaimor mazé, ar thaim no fodé niki tuáñra? Ebbe Ruáingga ók, abar oinno zati ók, tará hoódde tui kolma for. Kolma fori edde no zane, dhoore hoda, lasttu kolma fori zainne ende. Ashhadu an la ilaha illallah en ko, ar uán hoi no fare. Amar to lasttu hoi faijje. Marer. Toi Ruáingar hálot endilla. Ar duniyar mazé ar añára Ruáinga zatir ó bazi ókkol, thaim ar no fode niki, thaim ibár mazé niki gorá foredde tuáñrattú. Malaysiar mazé Ruáingare endilla gorér, mani motor saikel loi zaliye héçe bidibi gorér, gari loi zar eçe bidibi gorér, fuain loi áñçi zar eçe bidibi gorér, taráttu zendilla mone hoó héndilla hoódde no ni. Toi añára ekkána gorí nizam mari taré keén de? Añára Ruáingare Ruáinga ethék aró beci gorí rela. Ezzone ekkán búl goillé ar ezzone añára dahái di. Kiyá? Añárar hotá ibá ki tará buzé de niki? Ó Ruáinga zati ókkol, e Ruáinga zati zibon bór tabbe gorát, ar ezzonor ceñçail gorát tuáñra fúri zaiba de né? Saudi Arab mazé Arkan Times mazé kessú hotá hoiyé Malaysiar babote. Cíyan tuáñrattú kiyólla tarare buzái diya foijjé de? Ítara mole hotá mazé hoiyé de niki? Tuáñra Ruáinga hotá mazé buzái di, yá tarare hóraf banan. Ó to Ruáinga hóraf. Añára kessú hoói sai né yá, añárare bazaibo hénde. E Ruáingaye e duniyar mazé zindigi bór tabbe gorár mazé, zindigi bór e Mogor tabbe, Bormar tabbe, hókumot tabbe, dalalor tabbe gorát fúri zaiba de. Kiyólla goródde? Tuáñra nizor tarif ólla. Tuáñr bonnam ódde, ó Ruáinga zati, tuáñrar bonnam ódde, yián ki tuáñra no buzó? Iín tuáñrar tarif no, tuáñrar bonnam. Tuáñra honó zone honó kessú goijjé en goró mazé bout gorí tarare buzái de bolo. Añára eçé Ruáinga hotár mazé hotá buzái diya, onorare yá, hotá iín ódde Arkanor Moge ki buzé de niki? Mogore ódde hín buzái de bolo. Baade añárar bidiyó mazé refot maribó. Facebookot, YouTubeot añárar refot maribó kiyá? Hín buzái de beci asé de. Añára Ruáingare Allaye súnna ki duk dedde no. Hás gorí onora decór baár kule hás gorí zedún decór mazé añár Ruáinga zati asó, onorare añí át zur gorí request gorí hoóir, ze ze decór mazé asó, hé decór kaida kanun loi solo, kessú thaim nizam mari táko, ze honó ekkán mosola óite hára óde, sól óite aste aste somadan ówa foré. Meherbani gorí onora ekká sofor goró, héndilla dhoóñr motor tótor loi niyala gola no goró, maincór dhoóñr abas no do, oinno zon loi no bazo, nize duwa nize duk gorí hoó, aste aste añárar sói lidar ókkol asé de, añárar zimmadar ókkol asé de, tará incáallah somadan gorí félaibo, onora ekkán sofor goró. Acá gorí de onorare aijjar bidiyó bútore kessú hotá buzái faijjí. Aijjar bidiyó añí eddúrot fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bidiyó bútore hámic kom soó ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.